rin. Uwi lang po na. Okay, right. Labing gamanan ni Diyos, salamat Ginoo nining maayong adlaw, Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Lord God, ania Ginoo ang grasya, Ginoo ang panalangin nga imong gipiyal sa imong ubos nga lagad si Brad Joy, Ginoo, sa iyong kapikas, Ginoo. Salamat, Lord God, usa kini ka pinasahi, dakong milagro, dakong grasya gikan kanimo, Lord God. So Lord God, since ikaw ang source ani, ikaw ang naghatag ani, ikaw ang hinungdan ani, Ginoo. Pwede ni dili nila maangkon apan gitugot nimo, Ginoo. Taliwala sa mga dagang unos, pagsulay, pagbiyay-biyay, pagtamay, pagpira, paubos nila, pagdaot sa dungog, but still, Lord God, imong ipakita nga ning dapig kanila, imong ipakita nga imong pabor na anla, imong ipakita Ginoo nga ikaw nga Dios nga giilagaran nila tinuod o imo sad silang gi-comfort pinaagi ni Ginoo. So Lord God, amo ning itupyan kanimo, Ginoo. I pray, Lord God, nga kani nga sakyanan, Ginoo, imong pabor, imong protection maanaa ani, Ginoo, ikaw magagiya, Ginoo. Sa driver ani, Ginoo, I pray, Lord God, sa bisan asang dapitan ni siya moadto, Lord God, imong ubanan ang imong balaang dugo magatabon ini, Ginoo, imong himaya mong sidlak ani nga sakyanan, Ginoo. And I pray, Lord God, nga pinaagi niini nga sakyanan, Lord God, ang mga tao sa palibot, Ginoo, ma-realize nila nga ang Diyos, Ginoo, nga gilagara ni Brad Joy tinuod, matuod, gamhanan gyud, Ginoo. Ug ikaw nga Diyos, once ikaw mo bless, Ginoo, bisag unsa pa ka, bisan wala pa kay trabaho or sa pananaw sa uban dili nila makapot apan kung ikaw Ginoo mo panalangin ay tabok gyud na, Ginoo, milagroso ka nga Dios. So again, Lord God, gikan kini kanimo, so amo sa ning ibalik kay kanimo, Ginoo. I-bless ni, and I pray, Lord God, dugang blessing pa yun, Ginoo, imong ibukbo kanila, Ginoo, sigon sa ilang gipangandoy, Lord God. O I pray sa Lord God nga maymaya kani nga sakyanan, Ginoo, magamit sa ni, Ginoo, alang sa imong kamayaan. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Kani nga sakyanan, Ginoo, amo kining ihalad, itugyan kanimo. Wa mi kay bawo sa mga pangitabo sa unahan, but I know and I believe, Lord God, nga kung imong pabor anaa ni, Ginoo, ang protection, Ginoo, naasad kanunay ani. Bisan asa ni magbiyahe, Ginoo, maguban jud ka kanunay, Ginoo. Salamat, Amahan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amo kining ihalad kanimo. Ihalad na mo ni ngadto sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Thank you, Lord God. Ako pa, wala man tabi, congrats with you. Thank you, thank Sis, you. congrats sabi. Thank you. We're happy for you. We celebrate that, we celebrate. Nag-celebrate mi sa Kalipay ba? Iyawa ni Kwan. Salamat sa Ginoo po.